Azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir tettilim. Ass-agi ad ken-awiɣ yid-i ar Londres, imi acḥal ayagi i d-uɣeɣ itikiten-agi n Frozen 1, yeɛni amenzu yakk n Frozen. D acu? Twalam zik nettwali-t di ssinima, nettwali-t di les films, di Netflix, d acu abrid-agi d le théâtre. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, d ayen igerrzen aṭas, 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 aṭas. Ad nawi sin wussan, yiwwas ad ten-nens di l'hôtel, dɣa atan nekcem-d ar l'hôtel-agi, ad nesres yakk lqecc-nneɣ dagi. Ma d ass wis sin, ad nuɣal s axxam, d acu tameddit maḍi, maḍi, maḍi. Yeɛni nekcem-d leǧwayeh n 11 irkelli s axxam. Nesɛa Frozen ad t-nwali ɣef 2. Ṣafi nḥewwes akk akkagi ciṭuḥ di la ville, yeɛni di Londres, cwiya. Umbeɛd dikint nekcem nwala Frozen, c'est dommage, yeɛni ur zmireɣ ara ad d-filmiɣ daxel. Yeɛni atan ad d-iteddu uḥric anda ad d-twalim kan akkagi ciṭuḥ, xas yelli teqqerxaṭ, ur tebda ara la caméra. Mi la caméra zemreɣ ad tt-id-refdeɣ meqbel, mi yebda dayen, ça veut dire ur zmireɣ ara ad d-filmiɣ. Yemxalaf, ur yeɛdil ara, ma twaliḍ akkagi nutni mazal ṭṭfen di, isem-is tura, di leɛwayed-nsen, yeɛni acḥal aya ɣlay i wakken ad twaliḍ le théâtre, meɛna lɣaci mazal ttxelliṣen idrimen i wakken kan, yeɛni, ur sruḥuyen ara ayen akkenni i f-iɛetben. D les films, xas nettwali, walaɣ-t acḥal iberdan, mi yemxalaf mi ara twaliḍ akkagi d le théâtre, d acu-ten, organisés très, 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 très bien. Yeɛni nebɛed aṭas, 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 aṭas ɣef wayen ixeddmen, yeɛni ssarameɣ nekkni ayen yakk nxeddem s teqbaylit yettruḥu kan akkagi am aman. Oh, sorry. Oh, sorry. Ay, voilà, kina d Tower Bridge. Kina, kina, mumkin ad naweḍ ar dinna. Ilaq-aɣ ad nelḥu aṭas. Isabel! Ad wen-tt-id-sqerbeɣ cwiya. Hatta Tower Bridge over there. Iḥun, Isabel, ar lqaɛ. Yeɛni akka ttfilmiɣ-d kan akka ciṭuḥ ayen kan iweɛɛa, xaṭer mačči weḥd-i lliɣ. Ṣafi, et voilà. Llan kra ttaṭṭafen les photos, bien sûr. Llan kra, ma twalam lǧiha-ina ɣef ukessar, ssizdigen, kan ad t-id-sqerbeɣ ciṭuḥ. Aql-aɣ nekkni dagi, nebɣa ad nruḥ ar Tower Bridge, ma d dagi. Ṣafi, ad t-neǧǧ arma d azekka. So we'll do that bit tomorrow. Yeah. So we'll go over towards Covent Garden because then we're near Theatreland then. Covent Garden. Yeah, the one that too close to. stupid. Drink it down. No. See where we're going. Yeɛni dagi ma yella akka neɛreq deg ubrid, voilà, nmuqel anda nella tura akkagi, exactement. You here. Walk up there. There, so you'll find there's lots of theatres. Quiet. Show Daddy what you Do you know what time is it? Where is it? It's not. It's not. It's not. Where? But the big lips, not bubblegum. Ay imsefliden, aql-i wwḍeɣ-d ɣer Theatre Royal, Drury Lane. Dagi ara nwali Frozen. Akka i d-tettwalim d waṭas n lɣaci i yellan, yeɛni. Dagi kan ad ẓren belli acḥal ttqadaren ifennanen-nsen, acḥal i ttaken leqder i ifennanen-nsen, neɣ i ssinima-nsen. Nniɣ-awen-d Frozen 1-agi acḥal ayagi i d-yeffeɣ, ila Frozen 2 aussi, mais quddren-ten, ruḥen-d walin axir face à face. U d ṣṣeḥ, yeɛni, je préfère ad waliɣ face à face i yelha, acḥal calme, acḥal même igerdan-nsen, c'est très calme. Daɣen, d ṣṣeḥ yeččur umkan-agi, même lxallaṣ ad txellṣeḍ ɛla ḥsab n imukan anda, xaṭer yella premier étage, deuxième étage et troisième étage, nekkni neqqim di deuxième étage, llan akk ibalkuten-nni irkelli, yeɛni teẓram amek, mais quand même, vraiment yeɛǧeb-iyi aṭas. Xaṭer nekkini d tin i iḥemmlen amezruy n ssinima. Umbeɛd dikin mi walaɣ irkelli, c'est dommage, dommage ur zmireɣ ara ad skelseɣ, ya daɣen d lḥeqq-nsen, xaṭer ad truḥeḍ ad teskelseḍ, yeɛni ulac ad tesxerbeḍ irkelli, xaṭer llant les lumières, amek irkelli organisés. Mačči akk d ayen ad d-metleɣ irkelli. C'est dommage ur zmireɣ ara ad skelseɣ, tili ad twalim akken iwata lḥal, yeɛni yid-i. Seg imir-nni irkelli, neffeɣ-d si Frozen, nruḥ nečč imensi, u mazal tikli-nneɣ daɣen. Neffeɣ, nwala Big Ben, u si nwala daɣen London Eye. Llan imukan nleḥḥu kan, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, mačči d yiwen. Kate tceffu, Kate, xaṭer nekkini, acḥal ayagi i ɣriɣ l'histoire n Langliz, d lwaǧeb fell-awen daɣen, i kunwi wigad i yettilin di Langliz, d lwaǧeb fell-awen. Atan ma twalam ltiyatr-agi, d tagi, nniɣ-awen-d, surtout ma xsint irkelli teftilin, umbeɛd nettwali d leɛbad amek i d-leɛben Frozen, mačči di ssinima neɣ di Netflix, akka face à face. Am akka wen-d-nniɣ, deg mi nekfa irkelli, d acu dagi daɣen, kulci ɣlay, taḥlawat-agi teswa annect-agi. Nniɣ-awen-d i wigad ara ixedmen, ara yesɛeddin citizenship dagi, ad d-awin nationalité n dagi, ilaq-asen ad ɣren l'histoire n Langliz. Ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, ay imsefliden-nni. U mazal akkagi iḥricen i d-iteddun. Voilà, London tameddit. You know you have a mouth. Mouth. You know you have a mouth. So this is like the home of the big one. Okay. Yeah. They do it in London. They work, Yeɛni xedmen tamurt-nsen dagi, di Ccinwa. China. Ma nniɣ-d belli ɛummen di Ccinwa dagi. Kate, dagi. D acu ara muqleɣ? It's a Chinatown. Aql-aɣ nruḥ-d ɣer Chinatown. Dagi d les Chinois. Bnan, ɛummen dagi les Chinois. Yeččur ddunit, les restaurants, leɛbad-is daɣen. Et voilà. Yeɛni dagi ɛummen les restaurants-nsen, mais ẓriɣ d la chaîne. Auntie Catherine, I don't mind. Over there. I can't do anything else. Do I have to keep my finger on it? Is a Yeɛni tisin-inu ɣer London, c'est juste i wakken ad nwali Frozen 1. Tefka-yaɣ tegnit nḥewwes iḍelli, u daɣen ad nḥewwes ciṭuḥ ass-agi, d acu ur ilaq ara ad neɣfel, ɛla xaṭer nesɛa le train ɣef 7 n tmeddit. Alors nenna-yas ad nruḥ ad nẓer Tower Bridge, u daɣen nuɣ-d itiki i wakken ad nekcem ɣer Tower of London, yeɛni d le château anda i ttruḥun s waṭas les visites, s waṭas les touristes. Tower of London, yeɛni d le château i imeqqren aṭas, aṭas, i wigad ara t-yeẓren, ilaq-asen ad d-awin mačči kan yiwet n ssaɛa neɣ snat swayeɛ neɣ tlata n swayeɛ, ilaq ṭul n wass-agi, ladɣa wigad i yebɣan ad ẓren amezruy n ucaṭu-agi, ad yessemḥes, ilaq-as nnefṣ n wass-agi. Ad wen-d-iniɣ, nekkni newwi akkagi snat n swayeɛ nḍewwer i lkulli, ilaq-aɣ am akka, ad wen-d-iniɣ, ur ilaq ara ad neɣfel ama nettu iman-nneɣ ɣef le train. Umbeɛd dikent ssaɛa tis 3 nettarǧu, nexdem la chaîne i wakken ad nekcem anda i jemɛen agerruj-nsen s iɛessasen-is, s kulci, wagi d le diamant, d ddheb-nsen, yeɛni qqaren-as joyau de la couronne. D les couronnes i rsant les reines timezwura. D'ailleurs, ma tkecmem ar daxel, ad tafem kul la couronne s yismawen-nsen, anwa i t-yersan, anta i t-yersan, alamma d la reine Elizabeth the Second. Temmut, tewweḍ leɛfu Rebbi. Yuɣal Charles the Third, Charles d wis tlata, xaṭer yella umezwaru, wis sin, wagi d wis tlata. Dɣa isteqsiyen-agi ad d-ddun irkelli i wigad ara ixedmen British citizen, ad ilin yakk isteqsiyen-agi, swejdet iman-nwen. Ad wen-d-iniɣ ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben i kunwi, i kunemti ara d-iwalin tadwilt-agi, ma yella ka teɛǧeb-iken, ur ttizitiwet ara ad s-tpartajim, i wakken kan, yeɛni, ad taweḍ ɣer wigad ahat ara yebɣun i d-itebɛen. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Tanemmirt-nwen. I feel like every time I see, like, an Instagram about, oh, let's go, like, this is so Come on, Isabel. Bon, yella anda ur ilaq ara neṭṭef lkamira, ma twalam. Oh, well. Castillo when they were both teenagers. It was a I don't care about you. Aṭas n lɣaci, yernu tella tekkat lehwa. Aw, aw, aw. Guys, win teɛyiḍ d la chaîne, d la chaîne i wakken ad nwali, yeɛni qqaren-as Crown Jewel. Ur d-iṣaḥ ara ṭṭfeɣ dagi la caméra, tura i no camera. Right, you give me your bag.